Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, ono de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián to dase añár besori kalam. Ziyán ekkán tuñí kilip sibi dóri hotá hoiyé, yián dase mani koumor awaz eri, pablikor awaz. Iín hono dase mani ze bái en bútore asé tarár awaz no. Faijja ókkolor torfóttu hoódde mani taráre en goríbo, bátor dór diyaré dase mani ARSA re dóra dibo, maribo. ARSA ttu age Allar rahámot bátor dót há fore de, héndilla héddur no za aijjó. Aijjó dase tarár ziín bái ende saájjo modot gorér fottí zaga bozagattún. Ítara nize kine hái fare de héndilla. Tará nize háró, pablikore hábaró. Hé hísafe hín tarár thiañ hábar de noó to. Ze bái ende gaid gorér, hítarar gín hádde. Te hé motabek dase añára tuáñra beggúnottú dase dua gorá foribó. Ar zodi héndilla dawot háiyaré zodi mori giyói, híba honó cóhid no óibo. Hámaha zodi dawot háito zodi fet bazibe, héngori hóbor dua. Te mori giyói en hoilé ítalla dua yó gorá no foribó. Age Allar rahámot dawotor mazé dase cámil ó no foribó. Tará nize kúre kini hái faribó, héddur salahiyot asé, ar zonottú há no foribó. Te hé hísafe dase beggúne dua goríba, Allaye ziyán goríbo, bálai goríbo. Héçe bútore zodi tuñí añí miliyaré zodi mani Mogor fúañti, to sisi iánore zodi añára muúmikká nizaite sailé, híyan ekkán alok baf, zeén naki añárar bafdada dinna ekkán feca asé, tabbe bóli hoi nam asé, yián dase añárar fiçorore fiçoibo. Hé hísafe age Allar rahámot húciyar, beggún húciyar. Tuñíyo húciyar óiba, añíyo húciyar óiyum. Hár uggúa Ruáingattú húciyar ówa foribó. Ehón wokto ibár mazé dawot háiballa dase cómoi boi no faribá. Híba tuñí ók, añí ók, zibá ók goi. Hétolla hoóidde, incálla dawot há no foribó. Hámaha zodi dawot há foille, te manúic íba zodi mori giyé foille, íballa dua yó gorá no foribó. Kanun mutabek héndilla soledde, Arkanor halot héndilla. Te fura faijja thiya, ze ziyát asé yían mazé mani ekkán sis báfa foribó. Mog honódin dase añárálla dase gom no óibo. Mogore zattú ze zentú fare héntu mara foribó, de fiça foribó. Héçe bútore dase Mogor sáat diyaré Mogore mila foribó, hoódde ítaré yó dase añáráttu thú diya foribó. Muk sai thú diya foribó. Íba tuáñr bái ók, mone hoilé dase activist bóli hoi, tuáñra lidar ók, Arkanor zominor. Ítaré yó muk sai thú diya foribó. Kiyá? Moge tuáñre zodi saitó, ói, añára yó miliyum en hoitám. Moge añáráre no sattó. Moge añáráre kela bade oinno hotá uddá no hoór. Military te homse hom dase hór hókumote musolman óiba hoór. NUG dase añáráre musolman óiba hoór, Moge aijjó kela hoór. To hé Mogor fúañti añára miliyum, hé Moge añáráre tete bata honódin miça nái. Tetoi honódin miça no óibo. Híyan bafdadar dinna hotá. Híyan añárar zubanor mazé añárar koume hoói giyé. Hétolla añáráttu ki gorá foribó de? Yián nizore nize báfi só. Añáráttun ze bái endin dase gorónor bútore asé, Allaye taráre sóhi salamot rakíbolla dua gorá foribó. Taráre saájjo modot zeddúr fare eddúr diya foribó. Tuáñttú no táile ar zonottú asé de ítare dite hoó foribó. Diya yó foribó. Incálla bái ende deró, te hé hísafe dase dawot há no foribó. Tobíyo nizor apna apna farat héndilla zodi ói tákile, yíanoré dase nizore nize kontrol gorón, nizor hók foroz. Moge añáráre hók no dibó de yían tuñíyo hoi faro, muíyo hoi farom. Héçe bútore toóu asé bes bisi bisi. Añára tuáñráre military diyum, tuáñráre eén goijjum. Yían dase mani tarár uggúa moza ar hotár moza bodde mani koumor nam faibálla goittó saádde. Koumottú namó no faibó, Allattú no dase rahám no faibó. Hé hísafe dase, incálla, dua goró, Allaye dase asé de eddúrot zodi táki faille, muúmikká zaiyóre incálla kamiyab óibo de yían sókorore dekíba. Íba tuñí hoó, aññí hoó. Tuñí zedin Allar hódutottú lami zaiba goi, hédin tuáñre Allaye dase mithai félaibo de hoiyó no faribá. Héndilla sisi íbar mazé ehóno kaim asé, sabet kodom ehóno asé. Hámaha kalla larái kalla no gorér tará. Barbar maincé yián hoódde. Larái no gorí, no gorá no forér to. Tuñí age zan baso, baade de asé nize ar zonoré baso. Ehón basaibár thaim honnúa? Tuñí aññí de asé zibá báfi sindiyaré de asé añára Mogoré sát diyum, Mogoré sát diyum gorór, héçe de asé aññí yó zaiyaré zodi zaf di goi, ham noóibo. Beggún ekkattha óiyaré de asé ekkuwáti zaa foribó. Hétolla unity bicí zorurot óiye. Hás gorí lidar báiyaindóre, ze zendú faro héntu ekkán hotá hoibá de, tuáñra rasta zibá asó, íba ehóno lamiyaré, óde óde musolmanor zibá, Rohingyattu zibá lager híbar uzu zo. Noiya gorí uggúa manúic banai, añára Mogoré diyum, Mogor fúañti miliyaré ham goijjúm. Honódin ói no fare. Zedún manúic refugee kemor mazé de asé dhor dhorar, goijjar, hoiccá ari. Toi hoiccá híin de asé zaito buli híya zaitoi. Ya fisóttu no zar de íte de asé baijja biyé no zaibó. O hotá fucá dor, oinno oinno partiye fucá ókkol di diyaré fuaindóre de asé mani tuáñrare añára eén goijjúm, beton diyum, gór solaiyum, tuáñra óre zo. Zaibé héçe moibe de asé, óde kaferor moti moibe kaferore. Íba to honó cóhid no óibo. Te hísabe de asé añára musolman kalma foijjá hísabe sisiyanore de asé kiyal gorá foribó. Ate sók usaiyaré de asé Mogor fúañti sát di moron mare. Toi dekóro, fúnoro, morat de ade híin. Toi hé hísabe de asé Allaye haré sát der, haré ki gorér. Yián to beggúne dekór. Saiccai zibá asé, híbare Allaye basaibó. Híba zibá óuk goi. Híba ze party óuk goi. Partyr honó nam dóri honó faida nai. Ar Arkánor zobinor mazé ki gorá foredde yián, tuñí edde aññí, ze duún Rohingya baáre asó, ín beggúnottú asé hámaha ekkán follow gorá foribó. Añárattú ki zorurot de? Haré zorurot de? Honnán ki gorá foredde? Añára añárattú ki gorá foredde? Báiye báiye ki hoó foredde? Yián ana, híkka ana zaa foittó. Eén moóñr mazé añára tin rastar mukót fori giyí goi. Tin rastar mukót mazé de asé añárattú ehón hoikká zaa foredde. Añára híkka no zaiyaré zodi añára Mogor uzu zair hoilé, te héttu aró de asé bekufi ar asé né? Híba tuñí fonná foró goi, fonná no foró goi. Híyanor tuáñre sual uddá foida no. Hétolla hoóidde báiyain, ze zentú faro, zeçé asó, héçe bútore ekkán sisoré sob somoi kiyal goró, tuáñttú ki zorurot de? Allaye tuáñ, Allattú tuáñttú ki maa foredde? E sisiyanoré asé nizoré nize mute goró. Hétolla hoóidde báiyain, ze zentú faro héntun, nizor zati, hámaha de asé tuáñttú híbaré gom no far, nize óile nizam mari táki. Tuñí zodi zetó ma suab zetó gorí no faro, tuñí nize yó guná no hámo. Buzí faijjó né? Te hé hísabe de asé báiyain, maincóre ehón nam dóri hoilé gaarore fore. Hétolla namó dóranor fura Rohingyare ekí sistem ói giyé goi. Fura Rohingya dorbodor. Yurupot tákok, mone hoilé Asiyanot tákok, mone hoilé Bangladec tákok, Bormat tákok, Saudi Arob tákok, zeçé táibo tákok goi. Manúic beggún ek kuçi ói giyé goi añára. Ek kuçi mani nizor hók ze tará báiye añára kucca gañttú neile mani. Hétolla añárar asé ettó iyé asé tuder, fettó iyé tuder, kiyólla dedde? Sirif añárar mani unity zetó mazé háraf lagi, ettefak, ettehad zetó mazé añárar bútottu giyé goi. Hétolla buli añárar fura koume tuder, fura dece tuder. Hétolla añárattú gorá foribó de ki, añárattú gorír ki? Hétolla añárar báiyaindóre ze zentú loppó, ze ziyát loppó, híyan mazé yián buzó de ki, ó bazi ól, ói age bout bosór giyé, 5-6 bosór, 10 bosór, ende guzori giyói, muúntu ya 2024or mazé ziín gorá forer, milzul goríyaré añára ezzonore ezzone maf di, maf de de yíanor mazé Allaye kúci, hé hísabe sisiyanore de asé añára muúmikká nizai. Híbare asé nizaití añárattú manúic haré laibó, hítare dóri. Hámaha manúic uggúa laibó muúntu. Kiyólla gorónor bútore siné de manúic hámaha laibó. Tuñí aññí bidecót aigí gori deri ór. Ehón deri ór de héçe añárattú rasta uddá bodoli giyói, gáñth bodoli giyói, fara át bodoli giyói. Ín beggún de asé bodola ói giyé goi. Hé hísabe Allaye de asé añáráre bidec aini cánti gorí añára tákir, añárar kessú babor dinna hobor uddúar asé, éçe ocánti ói giyói. Hé hísabe añárattú ki gorá foredde? Nizoré nize buzíso, híyanor mazé de asé tuwaijjo gorí. Honnát zaiyaré de asé añárattú sisiyanoré fit gorá forer. Yián fit goríba. Séngor fúza, séngor fúza, hañdá diya foribó hámaha. Hétolla báiyain ze ziyát faro híyan sisiyanoré de asé muúmikká nize buli acá gorí. Nize zodi fucá horíba no faillé, fucá horí no faillé dua to gorí faribá. Ar zodi dua zodi gorí no faibá, tuñí tolla bodduai no goró. Ar zodi tuñí activist kuwalaiyóre zodi sisi anóre zodi lobi gorí no faribá, tuñí nize mari táko, bekai táko, ó bái, añár duara sombab no. Héen ebare asé, tuñí ar zonor disturb no do. Ehónor wokto íba. Bái, añí ze zentú faro héntu nizottú ki gorá foredde yían nizoré nize bafo. Ar nize hoddúr goijjó, nize Arkanolla, yíanor nizoré nize maf do. Acá gorí buzí faijjó, clip lamba ói zargói, bái, añí honó ekkán golti ói táile maf gorí diyó, dahái diyó, mottú ók, zattú óibo goi, golti ór dahái do. Híba gorónor bútore ók, híba baáre ók, híbare asé, medical lainor mazé asé de ítara ók, añárar military ók, temor ók, golti ór dahái do. Ítare attack no goró. Ó bái, héndilla no héndilla ya. Kiyá? Híbaye tuáñr bái, ubaye tuáñr bái. Hétolla añáráre cúk dibo de, nizor giya fiyal loi Allaye añáráre kobul goríbo de. Tuñí zendilla fiyalot soliba, héndilla Allaye tuáñre hé motabek solaibo. Hé motabek añára zodi musolmanore sáat no di, zodi mogore sáat dir hoile, te yián keén ór? Hé hísabe yián báfi só, bara baittar mazé. Tete bata honódin miçá no óibo, tete honódin miçá no. Hé hísabe yián beggúne hoi fare, yián bade din añárar de asé bosór. Hé hísabe asé, mog honódin añáralla gom nái. Mogore ze zentú bái endo haço adde dóro maro. Moppara hoó de yíanoré furai do. Kiyólla age aiccé de ekkán moppara, yá de Kuriyan moppara. Ze zentú bái endo mouka loi maro adde dóro. Añárar bulu báiye de asé mani buzái diyé de eriya. Toi hoitó saidde bulu bái te eçé añárar e gurúfor mazé asé. Toi bulu báiye to ekkán sual goittó saidde giya ki hotá ibá ki e mog bagire hoó foijjé de kiyólla yían to buzí no fari bái. Ekka buzái diyó. Aró bái ende zodi buzíbe, kiyólla mog bagire kiyólla mane gosái dibo, mog bagi to government no fella. Gosái diya foitto de asé, giyare, Miyong Lengare dhahaiyare, mane itarare enen gor, enen gor. Kiyólla aijjó duniyai de asé, mane government Miyong Lengare buzé. Mane ite goddar ki gorok, mone hoibe de asé, e zaá gorok, taá gorok. Kintu Arkanor mazé ehón ore asé, mane hókumot hono mogore gosái no de to. Te yián de asé tuñí ziyán buzái diya. Te hé babote de asé mane buzí no farir to. E bulu bái de asé tuñí fúnibe, lainot zodi táko. Yiánor sombonde ekkán ar clear gorí don betor. Kiyólla tuáñr clip yián de asé gurube gurube duñrodde dehá zar. Te hé hísabe de asé uán hoitó saidde, sisi bare de asé, mogore de asé, giya gore tuáñra de asé, becbak mogore de asé, support gorodde dehá zar. Te tuáñra zodi mogore support goríbe, tuáñra to mogore de asé ekkán sis hotá hoó no foitto na. Tuáñra bái ende asé, añára tuáñra loi ze tuáñra deal gorir. Toi de asé, añárare de asé, añára Rohingyar farar mazé zai kiyólla hoijja bazor, añára Rohingyare kiyólla maror dóror. Toi yián tuáñra hoi no faro niki? Kiyá tuáñra siyasot mazé mazé asé duñror. Aró oinno oinno bái enne de asé, hédin de asé, fúniba. Añára de asé, Rune Seleng asé, añárar Rezauddin sáb asé, ar de asé ki nam hoó, añárar Twinkin sáb asé. Te tará ere asé uggwá mocuwara gorí, mogol gorí asé, añára en gorí, ten gorí hoiyó. Añárar asé eto házar manúic diyum, military, e? Toi hé eto házar military diyum, hén hoiyé de manúic. Toi itarare duiyór hotá hoi no faro. Mane tuáñra añárare Rohingya ókkolore kiyólla zulum goror de maror. Yá to buzí dong elak mazé asé goru suwal zani zargói en hoór. Toi hé hísabe de asé tuáñra mogore sáat dor hoór, mogol loi de asé, mogor torfe magor. Ziín de asé, añárar bái en asé. Toi hítarare de asé, tuáñrattú de asé gom no lager. Hítarare lariyare de asé, tuáñra ar hodún aní diba hoór. Toi manúic íinore aní dibo ar de, taráiye kobul gorór, tuáñráiye mani hoiyó, cuaric goijjó deri. Te hé motabek zodi óile, tuáñra uán kiyólla hoi no faro. Bar bar de asé mani yián hoi kiyá diya fore. Uán eri zen niki tuáñra añárar musolmanore kiyólla maror. Te tuáñra moge oinno manúic zen ten military uddor asé, ehón musolman hoódde dehór hoiyó faror. Ze military hókumote añárare de asé, kó e Bangali, kó e Bangali goitte goitte aijja de asé musolman hoódde hé duror moór mazé foóñicce gái. Te hé duror mazé de asé ehón tuáñra Ziín de asé mani ARSA r muhábe fasó gorí. Te hé hísabe de tuáñra de asé, hás gorí de asé, añárar bulu bái taráre dóri hoiddí. Kiyá? Tuáñra zettór mazé de asé ARSA r muhábe, to tuáñra de asé ziyán mazé koume cánti far, cánti sóor hoódde no ni. To cánti saibe de asé tuáñra taráre maná gorí no faror. Toi Mondur uttore só, héçe de asé, ódde Moge eén gorér, teén gorér hoódde fúnor. Te hé motabek de asé, tuáñttú hámaha, tuáñrattún sisi anor rukká no foittó né. Tuáñra zodi maribá de asé, ARSA re maro, eé? Kintu de asé, añárar musolman ziín asé, ínoré no maijjó. Hén hoiyaré de aijjó kessú gorí faijjó de, yían to no dekíba. Agor só zodi yían zodi gorí faro, buzítan de ki ói, tuáñra yó hókkor mazé duñror. Arekkán sis uán sob somoi báfa foittó, Allaye saibe de asé basai fare, Allaye de asé tarár izzot diyó fare, óiyo fare. Toi yían de asé tuáñrar demakot no gober de, yían de asé bicí muckil. Ar de asé Mog bagi de asé tuáñrare de asé aijjó kela hoódde yían de tuáñrar ehóno fúnodde no ni. Bidiyo nebai nebai hoór, óre hóboror mazé hoódde héçe hoór. Kela ókkol de asé endilla, kouwe Bangali endilla. Toi iín tuáñra no fúnor né ki? Naki tuáñra Mog hotá no buzó de, yían ekkána buzái diyo. Ar zodi tuáñra ziín activist gorór ítara zodi Mog hotá no buzíbe, tuáñra estafa dibo, hamottú dhíkela dibo direct. Ó bái, ain añára Mog hotá no buzír, ítara añáráre kela kela gorédde, iín de asé añára yían buzí no farir, hétolla añára estafa dibo, ain en hoibe tuáñrare koume de asé salam goittó, salute goittó. Yá de asé tuáñra hoódde ki de asé añára Mogólle mili zairgói. Añára Mogóllere eén goijjúm, Mogóre añára militeri diyúm, Mogóre eén goijjúm. Toi tuáñrare de asé Mogé gorénne, laken gorénne. Kintu maincé hoóde no fúno né. Burá buríye hoiyé dé bosón iín Ruáingattú beggúnottú zanaiyó asé. Célar háñso, baiggár essó. Yían no fúno? Mone raikkó na yían. Kessú kessú bosón ókkol de asé, mani, Kuran hádisor mazé no hoóde hotá hín de asé, añárar burá buríye hoói de hín yá hamot aiyér to. Activist gorór cúndor hotá. Zaré mara foré tar fúañti milor hoilé, toi yían to buzónor no aiyér. Hás gorí bulu báiye gurufór mazé asó, toi hé hísabe hás gorí tuáñr kilif yían aná giyé. Yían de asé militeri gosái no di de asé, taráre gosái der hoódde, yían to buzí no fari. Ekkána buzái diba. Toi ehón eén óile fura Arkanoré ki Mogóre gosái diba faiyé dé? Naki tuáñra gosái diba faiyó dé? Yían zainto saidde. Tobu ekkán de asé sisóre mone raikkó. Zur zar mulluk tar. Woktóre asé zur zar óibo, mulluk tar óibo. Híba Mog ók, híba Ruáinga ók, híba militeri ók. Te hísabe de asé, ar ekkán musolman hísabe zodi bábito sailé, fura Ruáinga koume ki saádde? Híyanor mazé Allaye saát dibo malla. Kiyólla fura koume de asé saádde, ARSA r torfóttu de asé sisi boni aibó. Eddin no eddin aijja no háibe. Hín beggúne. Te hoógga bái endilla de asé mani ziín de asé fatáijja duñrer diya. Arkanor mani fura Arkanor hókdar kuwa bad de. Híine de tomade ARSA re deny gorór. Te héen óibe de falda hoikká bari yían ekkána kiyal gorí saiyó né. Oinno manúic zeén den. Ziín de asé mani gorib gunda asé. Te hín beggúne de ARSA re support goré. Hom se hom dua to gorér hom se hom. Te hé hísabe de asé, Allaye de asé. Haré hoddúr saát der, nizor sóke dekór. Dekí baade yó hoódde ki de asé, Mogóre eén goró, Mogóre eén goró. Ar de asé, Mogóre de asé, Ruáingare gosái der. Eé? Toi yían de asé buzónor no aiyér bái. Faibe de asé ka buzái diyó, kilif, ek kilifot hoó de, kilif sire zaibe de asé, thanatani ói zagói. Hé hísabe bái, en Ruáinga bái, en beggúne buzí faribá. Añárattú ehón zorurot ki? Gecageci no diyaré zettór mazé añára ettefak ói faittám. Añárattú essú fokot táa foittó. Mogóre bátor dór diyaré de asé mani añáráre Ruáingare maribó hoór, yá ekkán fúnor. Te hé hísabe de asé kisímma kisímma ói aiyér, det gorí aiyér, kintu Allaye ziyán sar yían ódde. Héçe bútore de asé, tuñí ar de mui kessú goríbar nái. Hé hísabe de asé ekkán sis bábi táibe, honor dua zodi goru moitto, bibar goru than no dóitto. Hé hísabe onora ziín decór mazé ARSAr muhábek bóli hoi, ARSAr muhábek bóli faida no óibo. ARSA zedin de asé bigiri zaibói, hótottú baire zaibói, hédin Allaye mithai félaibo. Yían de asé tarár zibá zimmadar asé, híba de asé mani indi kebad diyé de hotá. Te hé hísabe aijjó sabet kodom asé malla. Te hé hísabe de asé dua goríba, Allaye de asé ziyán goijjé bálai goríbo. Ar de asé onora siyasotdar, activist kuwalaiyaré, ziín de asé koumoré buzáito sór, yían hárgis honódin ói no fare. Allar toufik loiyaré de asé zeddúr za farer eddúr. Saiccái kodom zibá asé manúic, híbaré Allaye sáat dibo de. Acá gorí buzí faijjó, clip lamba ói zargói. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.